Al-Muhaddis rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi fid daraini amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-970. La'anallahul mutasyabbihati minan nisa'i birrijali wal mutasyabbihina minar rijali bin nisa. Insyaallah. Nauzubillah. Allah yaq laknat sopoq dengan nine saq yaq ediq jari dengan mamaq. Yaq telaknat. Terus, wal mutasyabbihina minar rijali minan nisa. Semenuan juaq dengan mamaq saq piaq ediq jari dengan nine. Nah, niki yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Silaq mungkin, ya, dengan-dengan saq piaq-piaq kodrat iradat jari mamaq tetep harus jari dengan mamaq, ndaq doang ya, coba rubah-rubah ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, niki akan dilaknat. Terus hadis yang ke-971. Likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watuhu. Wa inni ikhtaba'tu da'wani syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Wa hiya nailatun insyaallah. Man mata min ummati la yusyriku billahi syai'a. Alhamdulillah, jamaah sekalian. Bahasa baginda Rasul. Tiap-tiap nabi nu araq doa saq paling mustajab. Nabi tebeng suruq ngendeng saq langsung tekabulang. Oh. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watuhu. Maka nabi-nabi saq lain bersegera minta nunas jok Allah Subhanahu wa Taala, berdoa jok Allah Subhanahu wa Taala, mbe bukti. Silaq. Nabi Nuh, umat tembengen, termasuk bije Nabi Nuh Kanaan, kan dia mele taek leq kapal niki. Pengel Nabi bedakwah, 49 mau bedakwah 1000 tahun. Selama 1000 tahun Nabi Nuh, kurang lebih. 49. Ternyata bijen doang dia beriman. Nah, terus ternyata Nabi Nuh karena saking sekian ribu tahun bedakwah, enggak, sekediq umat mele beriman. Ternyata beliau berdoa, "Ya Allah, turunkan azab." Turun hujan kan selama 6 bulan nih. Dunia niki kan tenggelam. Ya pun, oh, lamun menu janane Nuh, piaq ke kapal. Ya pun, piaq, suruh piaq kapal kan. Nuh pun keparan jogang Nabi Nuh, siq umat. Ane Nuh ni nape kenen? Piaq-piaq kapal di atas gunung. Di atas gunung tu piaq kapal. Gunung saq gunung lebih tinggi. Potong piaq kapal kan tengah balik. Wan saq jari kapal. Ternyata kesabaran Nabi Nuh luar biasa. Laguq, toh juga sabar ada batasnya. Wan saq piaq kapal, jari kapal menolok beleq. Ya Allah, jari kapal ni wah jari malik. Nganti, gitu kan. Perintah Allah, nganti. Pira puluh tahun. Nganti. Ujan ndeq wah turun. Terus umat, masih kedengki-dengki umat. Mun karing emparan Nabi Nuh jogang, wan saq jari kapal, mun karing ya ndai kan. Mun sepenoq isiq tai kapal. Penoq isiq tai ya, tetep angkut ndai ya, ndai. Sampai penoq segi kotoran manusia leq kapal, deka menu Nabi Nuh sabar. Angkat, ya Allah. Wan senun. Laguq araq hikmah kan? Ngadu Nabi Nuh kepada Allah, "Ya Allah, meni ruang keadaan umat." Alur. Turunang penyakit umat kan, penyakit koreng. Loas, biawak. Ya. Turunang meno. Maraq sopoq saq nike sakit wah loas buka kawak. Lalu nai jok kapal Nabi Nuh kan. Buka deso. Putus nai wan ndaraq langan memang penoq isiq kotoran. Deso, retun, nyemplung tele kotoran, tures-tures mu sehat. Uleq becerite, yuk kamu kemben tie kesehat. Tu ternyate tu WC tu le. Kapal saq wah piaq siq Nuh tu lain keberoan tu. Ape siq beroan kotoran tu. Uleq seger, mu selapuq bayu. Mu bayu ni aja gawe ni dait, ni aja ngepin pegawean ini ada bersih malik ternyate kan. Mu saq paling muri ni rugi lalo. Bayu petang ai karing, mu noas. Ih, toas ya siq mandi. Kan bersih malik kapal seno. Ni yang pegawean. Dan niki bahwa di balik suatu peristiwa ternyata ada hikmahnya kan. Bersihin malik, wah jengke, daki-dakin kotoran sampai menulak ke anu, si mele lalo sehat dengan silaq. Saq kemurian atau paling anu, paling rugi kan, dia jadi tukang bersih. Tesiram tu ai nu, ai tai kotoran seno, si laguq menu sehat kembali. Muye nu dalam jangka sekian tahun. Menu nyata turun perintah Allah. Aneh, noh, taek. Mbe kaum-kaum seno pejulu. Taek jok kapal. Taek jok kapal. Dait nane, petaek jok segala macam binatang ternak nu berpasang-pasangan. Ampung, kaos, jaran, sempi, pokok selapuq. Cerita menurut sejarah saq paling bedun kan kaos. Kaos. Oh, salah, salah bahasa Nabi Nuh setan ni. Mungkin nyelontak bejulu setan. Para niat disuruh taek. Nah, ini leq dalam sejarah, mau termasuk sebinian, leq umat, saq piaq-piaq kapal, taek. Wan saq taek kapal, maka ne dateng aiq ndeq. Jengke biur lantur te leq dalam kapal seno, ngerumun. Kembeq ke jaq Nuh nane demen koh taek-taek meni uni te dalam kapal. Bis biur rejak searan manuk, searan, pokok selapuq kemilit kemalat niki. Coba sih, bayangkan. Mu iya te leq dalam kapal, mu iya ngamuk. Nabi Nuh nunas, "Ya Allah, ya Allah, piran bae." Sabar, su sabar. Perintah. Usuh bijan aran Kanaan, bahkan di dalam surat Nuh diceritakan. Wan saq dateng ujan beleq, ne anak taek, wan ndeq araq tao ya begampung, ndeq, abah Nuh araq gunung saq paling tinggi ni kelayu ni. Nguter ni, ndeq bau. Berembe pun ketinggian gunung yang tenggelam tu kan, ndeq, ni kan mati ketelep dia Kanaan. Nah, bukti bahwa ternyata anak seorang nabi rasul pun saq ndeq tebeng hidayah petunjuk oleh Allah, jaq ndeq beriman. Nah, niki. Oh iya, tong berdoa ke Nabi Nuh, diterima doanya, turun hujan sampai 6 bulan. Nah, nu belo cerita kan, sampai berembe sejarah napun dara benaik, peaq nain sepelang ni kalimat bicara. Dan nuruan tentang bahwa mustajab doa-doa para rasul. Nabi Musa kebengel kan, gara-gara ndeq mengikuti perintah Allah, ndeq kepada lalo begawean jelo Sabtu. Kan ya hari suci, langgar perintah Allah. Si kebengel, "Ya Allah, turunkan azab ya Allah." Entun azab, guntur teker. Jangke telu jelo telu malem ndeq naraq jelo tiwoq. Sin guntur terus sampai ujan batu ni. Bahkan sampai sebagian umat-umat saq bengel-bengel lalo bau empaq leq jelo betuk-betuk jari monyet. Kan ya, cobalah tengok sejarah umat zaman dahulu banyak tersesat. Mereka berbuat ingkari nikmat, akhir dikutuk menjadi monyet. Ya. Saudara, monyet-monyet niki. Ya, sisa-sisa umat Nabi Musa yang dulu dikutuk karena dia membangkang. Alhamdulillah, yang keluar sami umat Nabi Muhammad. Ndeq sampai ternyata ya hikmah. Ya besen baginda Rasul. Oh, lamun aku doa kejamuk simpen ni besen. Ndeq kemele nunas jok Allah. Kesimpen ni doa karena tiap-tiap Nabi Rasul nu beduin doa pamungkas, doa saq makbul. Laguq aku jamuk simpen ni doa. Ndeq kuah doang doa umat saq ndeq iya-iya. Ndeq kuah doang mengeluh kena ya Allah. Coba bukti ni. Sampai tetawari si malaikat. Berembe waktu saq Rasulullah tepelintung leq Taif lain. Asal pun tang ceritaang, wah, taun saq beselanggah, taun saq bemeni Rasulullah, araq niki. Tepelewas si dengan Taif. Bahwa Rasulullah datang membawa ajaran. Tepelintung berembe ke gitu. Ada nita aja lalu sende. Aneh. Angkat tangan gunung Senin, Jibril ya sintak. Lamun nita lagu Rasulullah ternyata tidak. Sabarnya luar biasa. Menuntan berdarah sikun Rasulullah. Tebeng si adas, kena araq masjid adas gitu. Entun kurang lebih 2 kilo leq atas Taif niki. Entun ya tao dateng malaikat Jibril, "Ya Muhammad, semeni lalo dan umat saya berdakwah ndeq naraq bae, bahkan tepelewas. Nah, ne ijinang kebae kangkat leq gunung Senin ya sik ya." Ya sik mati. Laguq apa pesan Rasulullah? Oh, dindi. Nia nu saq berbuat pelintung ke jaga darah nu, ndeq ketaun saya. Dindi. Ndeq, unuh jeke malaikat sendiri tawarin mai saq meni lalo. Ndeq, ndeq. Alur nia meninteng gawe. Laguq saq berharap eraq anak jari seno jari dengan Islam selapuq. Ya Allah, semoga Taif ini menjadi tempat yang barokah. Ya, ku paling makmur Taif. Sila. Ndak bisa mun daranang leq Mekah nu. Tuh, leq. Timun Aceh. Apa saq ndeq naraq? Apa disebut ndeq naraq? Wah, taraq dong sila, perenggi sila. Jepang, kangkung. Araq karena berkat doa Rasulullah. Dait ndeq naraq ndeq dengan agama Islam doang kan. Iya berkat doa sambil berdarah-darah angkat iman ya Rasulullah. Rasulullah, mudah-mudahan dengan Taif selapuq jadi dengan beriman. Ada yang subur makmur bae leq taoq seni. Ya. Turun balik baginda Rasul. Tuh leq Karnul Manazil ya, ya taoq saq mulai berniat miqat laguq ihram. Ya taoq malik berdoa. Coba bayangkan. Laguq ndeq mele, saya berdoa saq ndeq yayan baginda Rasul. Kembeq, ya basen Rasulullah. Oh, doa saq mustajab nut. Ya. Doa saq mustajab nut, syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Iya, sik syafaat umat kira di jelo kiamat. Umat saq araq bengel-bengel, abot-abot sembahyang, abot-abot bezakat, abot-abot. Ternyata masih tekangan. Iya, tesimpenan si baginda Rasul. Syafaat umat. Emang. Ye pun ndeq Nuh doang nunas doa saq ndeq iye-iyen Baginda Rasul Nuh, siq sanget siq tekangen siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahiya nailatun insyaallah Nuh. Maka aku akan mendapatkan dengan izin Allah, iye siq kesapat umat, man mata min ummati, sai-sai umat ke mate, la yusyriku billahi syai'a, asal umat kenu ndeq gawe pegawean syirik. Ndeq nuah pedua Allah, ye saq mauq syafaat. Asal umat kenu ande mate laguq ndeq nuah gawe syirik, ndeq nuah menyekutukan Allah, ye mauq syafaat keleq doa saq mongke simpen ndeq wah nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nah, sampai niki nggih. Lemaq lanjutang ke hadis yang ke-972. Nggih. Sedeqman tutup mungkin araq salah. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Oh, nggih. Nah, niki lah. Nggih, duit. Betul. Lampaq-lampaq sembahyang. Ingat, salat itu hanya cukup dengan iling unin ingat. Dan niki yang ajaran yang keliru. Memang secara hakikat, secara hakikat niki, secara makna, salat itu hanya mengingat Allah. Ingat jok Allah. Laguq ndeq iye kenen. Salat secara syariat. Nah, iye mungkin aru lalo jalani tarekat, ndeqman jalani syariat. Nah. Aru lalo kemele isin sementara lendong ndeqman bisne jalani. Nah, ini ya ibarat kan dalam ilmu tasawuf, nggih. Araq peran syariat, tarekat, hakikat. Laguq apakah tiang pelungguh sami niki wah jalani telu? Wah ndeq tejalani, jamaah. Mbe buktin? Syariat, salat misal. Salat itu secara syariat adalah diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Kan pegawean awak niki. Awak niki ya berbuat, ye aran syariat. Wan senun, apakah side betarekat? Betarekat. Mbe buktin? Assalamualaikum, assalamualaikum, astagfirullahalazim. Wirid zikir, ye aran tarekat no. Terus apakah kita ini akan mendapatkan syariat, tarekat, hakikat? Hakikat, pada hakikat itu, apa aja memang tujuan kita itu sudah kesampaian. Sudah sampai. Misal, siq ruen kemelet tekan. Setiap numun tejujuk talet, tunas rezeki jok Allah, adeq barokah bae, adeq mauq bae ke Mekah Madinah. Tahu-tahu penunasan di senu. Side sudah jalani dengan syarat. Lalu ndeq pete boyaq rezeki, araq rezekin, lalu side nyetor, lalu umroh, lalu ndeq umroh, kan wah kesampean hajat. Nah, secara logika julun tentang beng de gambaran. Itulah yang disebut dengan hakikat. Tujuan akhir side kan doang. Adeq mauq genjak Mekah Madinah. Nah, lamun makrifat niki adalah tentu tingkatan-tingkatan yang lebih tinggi. Sudah menyatu seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Taala, ya para wali-wali Allah, nabi dan rasul. Lamun tiang pelungguh sami, ya cukuplah kita jalani syariat dulu, perkuat tarekat, baru hakikat, ujungnya nanti adalah marifat. Mengenal Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala, eraq to leq jelo kiamat. Itulah hakikat yang sebenar. Mun ane, wah, jaga sampean sing kita ingat-ingat sembahyang, salah. Andene tetu cukup dengan hanya mengingat Allah cara te sembahyang, jamaah. Mu Rasulullah mude ndeq begawe. Nabi. Kembe leq dalam hadis Nabi Rasul Muhammad niki sembahyang sampai bengkak. Sampai nen ebaq naen Rasulullah sing sujud. Oh iya, beliau paling julun kembe. Ah, muka ingat jaya. Tapi beliau ndeq sampai tetegur siq Siti Aisyah. Sekali entu Siti Aisyah sebiniqan, masih sujud Rasulullah. Sujud, masih ruku meno dah. Bu sekali ja, kemudian menah salam, salam selesai baginda Rasul, mu tetegur siq Siti Aisyah. Ya Rasulullah, maka lalu tenda ibadah. Ya, besar. Kanjaq side wah tejamin tame surge. Wah ndeq tetampun dose salaq, saq uwah maupun saq dateng. Mu segerah meni lalu sampin, mede naen baginda Rasulullah ba, sampun tenda sujud. Apa basen Rasulullah? Oh, karena nu, aku ni adeq saq jari dengan saq tao bersyukur. Justru karena jaminan Allah, aku nu wah tampun dose salaq, aku akan bersyukur kepada Allah enten saq tebeng keistimewaan. Kuat-kuat de sujud. Salat beliau mu iya, be Rasulullah paling julun ndeq sembahyang. Kembe Rasulullah pun gawe salat secara syariat. Dan niki ya salah. Nah, ye ampoq tesuruq, pileq-pileq taoq tebeguru. Pileq taoq tebeguru. Dengan saq ndeq ikuti lamun menu model. Dit lamun side mele bedalilan dengan menu kalah deh. Karena main akal-akalan doang dan ngerau. Terus mun meni, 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 ye paling rancik. Mulai bareh buka terus masalah. Ndeq man, wah, entak tuq pengajian ni, padahal sembahyang ndeq wah. Wah, daraq ni jari semeni jari, arah melebihi dari itu. Ni juluq syariat tegawe. Salat, puasa, haji, zakat. Itu yang kita harus perkuat dulu. Namun anu kan sambil jalan ternyata kan berusaha. Ye ampoq tesuruq. Maulana Syekh sudah tinggalkan tarekat-tarekat, jalan-jalan untuk menuju mendekatkan diri pada Allah melalui Nabi. Zikir, wirid. Iye, wah kenen. Tapi tetap ni dengan demen wirid-wirid laguq ndeq sembahyang. Ndaraq guna. Itulah yang disebut dengan ajaran sesat. Silaq mangkin dengan paham yang luar biasa. Lamun ganti dengan jogang doang, terpercaya. Araq pengikut dengan jogang silaq. Dengan saq jari ngeraos dit malaikat apa? Malaikat penjaga neraka, malaikat macam kan akan ngeraos. Taon bahasa teres laguq, muntang coba kita, manusia jogang asalnen. Laguq duit ternyata pengikut. Dan iki ndeq heran, coba itulah salah satu daripada tanda-tanda bahwa kiamat itu akan datang. Ya. Lamun nah eraq dateng sopoq binatang tao ngeraos masih dan manusia jaq side siap-siap. Itu sudah tandanya bahwa kiamat akan datang, akan tidak lama akan turun Nabi Isa, turun Imam Mahdi, di sana akan terjadi kiamat. Oke. Niki mungkin ya. Ya salaq dan maknang salat secara syariat. Silaq tegawe sembahyang. Manten saq Rasulullah salat silaq. Ini te anu-anu aneh-aneh lah. Oke. Oke, sekadar niki atur tiang, mudah-mudahan ada manfaat. Dan ketika ada penyampaian saya, tiang sendiri secara pribadi jamaah, ada hal-hal yang merasa tersinggung, tiang tunas maaf, rida, tidak ada unsur kesengajaan, semata-mata ini hanya dengan niat lillahi ta'ala mengajak kita untuk kembali ke jalan yang benar. Untuk niki mungkin ada yang merasa tersinggung atau merasa, tiang tunas maaf. Inilah batas kemampuan tiang selaku manusia biasa, paling khilaf, salah, dan lupa. Hanya kebenaran milik Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Silaq kita tutup dengan membaca Fatihah selaku doa, terutama tengiring baca Fatihah kita khususkan di Pak Ina Amaq saq wah meninggal dunia, keluarga pemilik saq wah meninggal dunia, mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kedua, tipaq keluarga saq kalau sakit, baik sakit di bale maupun di rumah sakit. Mbe pun juaq taoq keluarga saq sakit, mudah-mudahan aru kenyang sehat, aru kenyang sehat, sehat lahir batin. Dan mudah-mudahan kita sabar menerima segala macam ujian dari Allah Subhanahu wa taala berupa penyakit. Dengan bersabar, insya Allah penyakit niki sarat sebabnya ampun dosa salaq. Ampun dosa salaq dengan sata ican penyakit niki laguq diterima dengan sabar. Mudah-mudahan aru kenyang sehat, bersabar menerima ujian cobaan dari Allah. Bi sirril Fatihah. Tipaq keluarga pamili, anak jarin, ya, keluarga saq lain araq di rantauan, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan tetap terpelihara sida-sida Allah Subhanahu wa taala, tetap kenyang sehat, murah rezeki, tican umur belo, umur yang panjang bi taatillah hingga kembali bedait dengan kita selaku keluarga dalam keadaan sehat walafiat lahir batin bi sirril Fatihah. Untuk tiang pelungguh sami, baik saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir, mudah-mudahan apa yang menjadi niat hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah. Dan mudah-mudahan kita selaku hadir bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله، واقض عنا ديوننا يا الله. Mudahkan segala urusan kami, ya Allah. Sehatkan badan kami, ya Allah. Gembirakanlah hati perasaan kami, ya Allah. Lunasi semua hutang-hutang kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.